Baik, kita mula Al-Quran Surah Hud, mulai ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa huwallazi, wa huwa dan dia, allazi Tuhan yang, khalaqa telah menciptakan ia, as-samawati akan langit-langit, wal arda dan bumi, fi sittati ayyam pada 6 hari. Wakana dan adalah arsyuhu arasnya, alal ma'i atas air, liyabluwakum supaya ia uji akan kamu, supaya ia uji akan kamu, ayyukum yang manakah kamu, ahsanu sebaik-baik, amala amalannya. Walain dan demi jika, kulta telah berkata engkau, innakum bahwasanya kamu, mab'usuna orang-orang yang dibangkitkan, mim ba'di daripada sesudah, al-mauti kematian, layaqulanna nescaya ia mesti berkata, allazina oleh orang-orang yang, kafaru telah kafir mereka, in haza tiada ini, illa melainkan, sihrun sihir, mubin yang terang. Baik, saya mas mula. Wa huwallazi khalaqas samawati wal ard, dan dialah Tuhan yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi, fi sittati ayyam pada 6 hari, atau bracket letak masa ya. Allah sendiri telah memberitahu
bahawa dia menciptakan langit dan bumi pada 6 hari atau 6 masa. Masanya kerana tidak ada matahari. Tapi hari juga boleh diterangkan, dinyatakan juga. Ya, Ibn Abbas mengatakan menerangkan awalnya adalah hari Ahad. Ya, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Ya. Itu mana 6 hari. Kemudian Sabtu. Sabtu itu sita, daripada perkataan sita, 6. Ya. Sabtu itu tidak dikira. Ya, dan orang Yahudi mengatakan itulah waktu Allah rehat, hari Sabtu. Sebab itu ibadat dia hari Sabtu. Jadi sebenarnya dinafikan. Ia tidak benar apa yang dikatakan oleh orang Yahudi dan tidak ada keterangan. Ya, Allah mengatur langit dan bumi tanpa henti. Ya, jadi tidak ada istilah yang dikatakan oleh orang Yahudi kata Allah waktu itu rehat. Ya, itu kita kena tolak atau nafikan. Ya. Dimulakan dengan hari Ahad. Ahad ni makna satu. Sampailah kepada akhir hari Jumaat. Ya. Ini yang tersebut dalam tafsiran ayat ini. Wa kana arsyuhu 'alal ma'. Dan adalah arasnya atas air. Selalu disebut Allah bersemayam atas arasy. Dan Allah memberitahu arsyuhu 'alal ma'i. Arasnya atas air. Ya. Baik. Sejauh mana kedudukan arasy ini? Dalam hadis Nabi diterangkan jarak antara langit dan bumi, jaraknya ialah sebulan perjalanan. Dan antara langit pertama dengan langit kedua, jaraknya juga sebulan perjalanan. Begitulah setiap lapisan dikatakan jaraknya sebulan perjalanan. Tetap satu lapisan. Kemudian diterangkan selepas langit ketujuh, ada satu alam namanya kursi. Ya, alam ini dinamakan kursi. Bukan ayat kursi itu, tapi alam tu namanya al-kursi namanya. Ya, alam tu macam kita sebut bumi, itu sebagai alam. Ya. Jadi lepas langit yang ketujuh ada satu alam namanya kursi. Kemudian atas kursi ada lautan. Ya. Dan lautan ini setebal langit dan bumi. Kemudian atas lautan ini arsyu, arasnya, alal ma', atas air. Itu dikatakan arasnya atas air. Bila didedahkan hal ini, terasalah oleh kita, ya Allah, kerdilnya kita. Ya. Kedudukan Allah yang dikatakan Allah Ta'ala, Allah Maha Tinggi. Ya, kedudukannya tidak dapat kita jangkau. Dan di sisi Allah ada Lauh Mahfuz. Di situlah adanya kitab yang terpelihara, yang mencatat segala amal. Ya, Lauh Mahfuz itu, kitab yang ada di Lauh Mahfuz. Ya, itulah catatan atau catatan amal makhluk yang ada kat situ. Tengok, ya, betapa tingginya yang disebutkan arasy. Ya, bukan atas langit pertama, ya, bahkan atas langit yang ketujuh. Tapi bukan sekadar langit ketujuh, atas langit ketujuh ada alam namanya apa? Kursi.
Dan diterangkan tafsiran kursi besar macam mana? Campakkan duit yang kita katakan duit sekarang ni atau besar sikit 50 sen lah. Shilling 50 sen tu. Ya, ada 7. Kita ada 7 duit 50 sen tu. Campakkan di tengah lapangan. Ya, kata Nabi, campakkan di tengah lapangan. Kemudian yang 7 itu, ya, itulah langit. Sedangkan yang lebar tu, yang lapang itu, itulah arasy. Masya Allah. Ya. Besarnya alam kursi ni. Ya. Sedangkan yang 7 langit ini diumpamakan macam 7 siling kita campakkan atas lapangan. Yang selebih itu arasy. Itu apa? Itu kursi. Ya. Itu kursi. Kemudian lepas alam kursi ini dikatakan ada lautan. Atas lautan adanya arasy. Masya Allah. Ya, itulah ya, kehebatan atau kebesaran Allah. Kalau nak tahu, bila kita tafsirkan ini, kita rasa, ya Allah, kerdilnya kita. Ya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya ia uji akan kamu, yang manakah kamu sebaik-baik amalannya. Disitulah Allah nak menguji makhluknya, siapa yang paling baik amalannya. Ya. Walain kulta, dan demi jika telah berkata engkau ni balik kepada Nabi, ya. Innakum mab'usuna min ba'dil mauti, bahawasanya kamu orang-orang yang dibangkitkan daripada sesudah kematian. Saya bahasakan begini, ya, jika Nabi mengatakan kepada mereka, orang-orang kafir Mekah, sesungguhnya kamu akan dibangkitkan sesudah kematian. Ya. La yaqulanna allazina kafaru, nescaya ia mesti berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka, in haza illa sihrum mubin, tiada ini melainkan sihir yang terang. Orang mati boleh hidup balik, itu hanya orang sihir yang boleh buat. Macam itulah bahasa dia. Jadi bila Nabi mengatakan kepada mereka, ya, salah satu kepercayaan bahawa lepas kematian ada hari kebangkitan atau menemui satu alam yang abadi, yang kekal, iaitu akhirat. Dia tak percaya. Dia mesti akan mengatakan Muhammad ni buat reka-reka. Kalau ada pun, ya hanya orang sihir saja boleh buat. Ini ahli sihir saya boleh hidupkan orang mati. Dia kata macam itu. Ya. Inilah kepercayaan orang-orang kafir Mekah, yang mana dia telah mewarisi daripada moyang-moyang mereka, bahawa dengan kata-kata kalau ada orang mengatakan sesudah kematian itu ada hari kebangkitan, kamu jangan percaya. Itu adalah dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Jangan kamu percaya. Ya, kebangkitan Nabi SAW pula memberitahu bahawa adanya kematian, adanya hari kebangkitan sesudah kematian. Langsunglah dia tak percaya. Sebab apa? Sebab dia mewarisi kata-kata daripada moyang-moyang mereka yang mengatakan itu dongengan. Jadi apa yang dikata oleh Nabi SAW, pada pendapat mereka itu adalah dongeng-dongengan saja. Kalau ada pun, ahli sihir saja boleh buat. Dikatakan macam itu. Ya. Begitu sama lagi ayat yang selanjutnya. Ya. Ayat selanjutnya, ayat yang ke-8. Walain, dan demi jika. Akhorna, telah kami lewatkan.
telah kami lewatkan anhum dari mereka al-azaba akan azab. Ila sehingga ummatin satu masa ma'dudah yang tertentu. Layakulunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Ma, apakah yang bisuhu, ia menghalangi akannya. Ala, ketahuilah. Yauma, pada hari. Ya'tihim, ia datang kepada mereka. Laisa masrufa, tidak boleh dipalingkan. Laisa, tidak boleh, masrufa, dipalingkan. Anhum, dari mereka. Wahako, dan telah meliputi ia. Bihim, dengan mereka. Ma, apa yang kanu adalah mereka, bihi, dengannya, yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Mereka perolok-olokkan. Baik, semak semula. Walain akharna anhu, dan demi jika telah kami lewatkan dari mereka al-azaba, akan azab, ila ummatim ma'dudah, sehingga satu masa yang tertentu. Layakulunna, nescaya mereka mesti berkata. Ma yahbisuhu, apakah yang ia menghalangi akannya. Baik. Salah satu daripada pesanan-pesanan Rasul, iaitu takutlah kepada Allah. Bila dikatakan takut kepada Allah, takutlah kepada azabnya. Berapa ramai umat-umat terdahulu yang mengingkari Rasulnya, Allah turunkan azab. Bila Nabi mengatakan tentang azab yang akan menimpa nanti, seandainya kamu mengkufuri Rasul, dan azab itu pula lewat datangnya atau tidak datang pada masa itu, dia akan kata kepada Nabi, apa yang menghalangi dia azab itu tak boleh turun? Wah, dia nakkan azab itu cepat turun. Wahai Muhammad, turunkan azab itu, tak payah ditangguhkan, sekarang pun boleh. Jadi bila Nabi, sebab turunnya azab ini bukan kuasa Nabi, itu kuasa Allah Ta'ala, bukan hak mutlak Nabi. Jadi
Bila lewat saja ataupun tak turun, oh, dia punya dalil apa? Jadi dia akan berkata apa? Apa yang menghalangi dia tak boleh turun? Macam itulah bahasanya. Ma yahbisuhu. Apakah yang ia menghalangi akannya? Ya, azab tu tak boleh turun. Macam tu. Ala yauma ya'tihim laisa masrufa anhum. Ketahuilah, pada hari ia datang kepada mereka. Azab itu datang kepada mereka. Laisa masrufa anhum. Tidak ada yang dapat memalingkan anhum dari mereka. Bila datang, tidak dapat dipalingkan lagi dah. Jangan kata tunggulah esok, lusa. Tidak ada. Kedatangan itu tidak dapat dipalingkan sedikit pun. Wa haqa bihim ma kanu biyastahzi'un. Dan telah meliputi ia dengan mereka apa yang adalah mereka dengannya yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Jadi azab itu akan terus meliputi mengenai mereka yang selama ini mereka olok-olokkan kedatangan azab itu. Jadi azab yang tentu datang zaman Nabi. Orang-orang kafir Mekah pernah dilanda kemarau 7 tahun. Sebagaimana berlaku kemarau zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Itu pun tidak menyedarkan mereka. Dan azab peperangan Badar itu adalah satu azab buat mereka. Hilang kekuasaan, hilang harta benda mereka, hilang negara mereka. Itu satu azab. Pada masa itu mereka tak dapat nak tolak lagi. Kerana mereka nakkan sangat azab itu dan kedatangannya tidak dapat nak dipalingkan. Baik, sambung lagi ayat yang ke-9. Walain, dan demi jika. Azakna, telah kami rasakan. Kita jumpa berdah 3 perkataan lain. Lain tu makna demi jika. Lam tu dengan makna demi, in tu jika. Dah 3 kali dah dengan ni. Azakna, telah kami rasakan. Al-insana, akan manusia. Minna, daripada kami. Rahmatan, akan rahmat. Suma, kemudian. Naza'naha, telah kami cabutkan akannya. Telah kami cabutkan akannya. Minhu, daripadanya. Innahu, sesungguhnya. Innahu, bahawasanya ia. La ya'us, sungguh ia putus asa. Kafur, lagi kufur. Lagi kufur. Bracket, tidak berterima kasih. Ayat 60, kita jumpa lagi walain, sama dengan tadi. Walain, waktu dan, lain demi jika. Azaknahu, telah kami rasakan akannya. Na'ma'a, akan kesenangan-kesenangan.
Ba'da sesudah. Darra bahaya. Ba'da sesudah darra bahaya. Bracket bencana. Massathu telah menyentuh ia akannya. Layakulanna nescaya ia mesti berkata. Zahaba telah hilang ia. As-sayiat akan keburukan-keburukan. Anni dariku. Innahu bahawasanya ia. La farihun sungguh. Farih yang bergembira. Sungguh yang bergembira. Fahur lagi megah diri. Baik, saya masuk mula ya. Walain azaknal insana minna rahmatan. Ayat 9, saya masuk mula. Dan demi jika telah kami rasakan akan manusia daripada kami akan rahmat. Manusia ni khususnya masa itu ialah manusia-manusia yang kafir. Ya, masa itu ya, adalah manusia-manusia yang kafir. Bila Allah berikan rahmat, rasakan rahmat, ya. Rahmat ini berupa kekayaan, berupa kesehatan. Itu rahmat. Summa naza'naha minhu. Kemudian telah kami cabutkan akannya minhu daripadanya. Daripada kaya jadi miskin, daripada sehat ya jadi sakit. Maknanya itu dikatakan ya bila Allah cabut rahmat itu, innahu la ya'usun kafur. Bahawasanya ia sungguh ia putus asa lagi amat kufur. Ya. Mana tak tahu berterima kasih. Ya, dia akan berputus asa dan dia kufur. Ya, tidak putus asa daripada rahmat Allah. Dan kufur dengan arti kata tidak. Dia tahu berterima kasih kepada Allah. Ya. Ini sifat manusia yang kafir. Begitulah. Ya. Tapi sebaliknya, walain azaknahu na'ma'a ba'da darra. Dan demi jika telah kami rasakan akannya na'ma'a, kesenangan-kesenangan ataupun nikmat-nikmat pun boleh. Sesudah darra, bahaya, ataupun kita bahasakan sesudah bencana, massathu telah menyentuh ia akannya. Boleh kita bahasakan ya bila ya Allah rasakan nikmat sesudah
bencana yang mengenainya. Ya. Contohnya, ya, daripada fakir, lalu dia jadi kaya, senang. Ya. Daripada sakit berpanjangan, ya, dia jadi sehat. Contohnya, layakulanna, nescaya ia mesti berkata, zahabas sayiatu anni, telah hilang ia oleh keburukan-keburukan dariku. Jadi, ya, bila dia dah senang, dia lupa diri. Dia kata, ya dulu aku susah, ya sekarang aku dah senang. Atau dia katakan, aku dulu sakit berpanjangan, sekarang ni aku, ya, sudah sehat walafiat. Innahu la farihun fakhur, bahwasanya ia sungguh farih, ya, bergembira lagi megah diri. Mana pada masa itu mereka girang, ya, girang hatinya, dan begitu juga mereka megah diri. Jadi, ya, bagi kita yang beriman, ya, bila Allah bagi nikmat, kita syukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya. Tetapi sebaliknya terkadang, ya, Allah uji kita dengan sesuatu, ya, mungkin dengan, ya, sakit, mungkin dengan kesempitan atau kesusahan. Pada masa itu kita sebagai orang beriman sabar. Itulah senjata kita. Kita tidak lupa kepada Allah yang Maha Pencipta. Bila diberi kesenangan, kesehatan, kita bersyukur. Bila kita diuji dengan sesuatu musibah yang menimpa kita, kita bersabar. Jadi, ya, ini pegangan kita yang diajarkan oleh, ya, agama kita, yang diajarkan oleh Rasul kita, yang diajarkan dalam Al-Quran, ya, supaya kita bersifat demikian. Tapi orang kafir tidak. Bila senang, dia lupa diri, dia bergembira. Bila susah, dia terus menambahkan kufur lagi, tak percaya dengan Tuhan. Ya, kalau Tuhan sayang aku, tentulah aku kaya, aku senang. Ya, aku tak percaya Tuhan, sampai kadang sanggup tak percaya Tuhan. Ya, sebab dia derita, dia susah. Jadi kita tidak bersikap sedemikian. Ya. Sambung lagi ayat yang ke-11. Illal ladzina, melainkan orang-orang yang sabaru, telah sabar mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, maghfirah, keampunan, wa ajrun, dan ganjaran, kabir, yang besar. Ayat 12. Fala'allaka, maka boleh jadi engkau, tarikun, yang meninggalkan, ba'da, sebahagian, ma, apa yang, yuha, ia diwahyukan,
ilaika kepada engkau. Wadhaikun dan yang sempit. Dan yang sempit bihi dengannya. Sodruka oleh dada engkau. An bahawa yaqulu mereka berkata, laula kenapa tidak, unzila telah diturunkan ia, alaihi ke atasnya, kanzun perbendaraan, atau jaa telah datang ia, ma'ahu bersamanya, malakun seorang malaikat. Innama sesungguhnya tidak lain, innama sesungguhnya tidak lain, anta engkau, nazir seorang pemberi ancam. Wallah dan Allah, ala atas, kulli syai'in tiap-tiap sesuatu, wakilah yang memelihara. Baik, saya masuk semula daripada ayat 11 ya. Illal ladzina sabaru wa amilus solihat, melainkan orang-orang yang telah sabar mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Ya, orang yang sabar daripada musibah, daripada mudarat bahaya yang menimpanya, dan dia beramal soleh, ya, sama ada dalam waktu senang atau waktu susah, tetap dia melakukan amal soleh. Ulaika, orang-orang itu, lahum bagi mereka, maghfirah keampunan, wa ajrun karim dan ganjaran yang besar. Inilah ya janji Allah Ta'ala kepada yang sabar dari musibah dan yang terus beramal soleh. Allah janjikan maghfirah, yaitu keampunan, dan ganjaran yang besar, yaitu surga yang akan Allah berikan buatnya. Ya, itulah ganjaran yang besar. Fala'alla kata rikun ba'doma yuha ilaika, Allah bagi tahu, maka boleh jadi engkau ni Nabi ya, maka boleh jadi engkau ya Muhammad yang meninggalkan sebagian apa yang ia diwahyukan ilaika kepada engkau, wadhaikun bihi sadruka dan yang sempit dengannya oleh dada engkau. Ya, saya saya bahasakan begini ya. Maksudnya ya, Allah memberitahukan kepada Nabi SAW bahawa yang Nabi ya akan meninggalkan sebahagian yang Allah wahyukan kepada Nabi, dan terasa begitu sempit dadanya. Kadang kita bahasakan sempit, orang sebab dadanya. An yaqulu, bahawa mereka berkata, orang-orang kafir mengatakan, laula unzila alaihi kanzun,
Kenapa tidak diturunkan? Telah diturunkan ia ke atasnya perbendaharaan. Kalau Muhammad itu Rasul, ya kenapa dia tak kaya? Kenapa ya Tuhannya tak berikan perbendaharaan, ya harta daripada langit, ya, turun ke bumi, ya. Sudah tentulah, ya Nabi atau Muhammad itu, ya orang yang paling kaya, ya, kerana Allah berikan perbendaharaan berupa emas dan perak. Ini Muhammad, dia pun orang yang susah. Kita nak percaya dengan dia. Jadi macam itulah yang menjadikan Nabi apa? Dia rasa macam nak tinggalkan je wahyu ni. Ya, dia punya sebab dadanya. Bila orang-orang kafir mengatakan macam tu. Au ja'a ma'ahu malak. Atau telah datang ia bersamanya malaikat. Orang-orang kafir mengatakan, ya, kalau Muhammad itu Rasul, tentulah ada malaikat sebelah dia. Ya. Di sisinya atau bersamanya ada malaikat sentiasa mengiringi ke sana kemari. Sebab orang musyrikin Mekah ni, dia masih percaya bahasa malaikat. Ya, dia masih percaya. Apa sebab? Ya, sebab ya, dia masih percaya kepada malaikat sebab malaikat ni dianggap oleh mereka sebagai anak-anak perempuan Tuhan. Macam tu. Jadi bila Nabi mengatakan malaikat, ya, dia tidak rasa berat untuk memahami, ya. Sebab dia pun ada kepercayaan malaikat itu anak-anak perempuan Tuhan. Jadi ya dikatalah kalau Muhammad itu Rasul, tentulah ada malaikat mengiringi dia, sentiasa ada bersama sebelahnya. Macam tu. Ya. Itulah kata-kata yang menyebabkan Nabi dikatakan dalam ayat ni, ya, hampir nak meninggalkan ya wahyu yang Allah wahyukan kepadanya. Kenapa? Sebab sempitnya dada. Sebabnya dada. Bila mendengar ya kata-kata daripada jawapan orang-orang musyrikin Mekah ini. Baik, Allah katakan di sini innama antan nadhir. Sesungguhnya tidak lain engkau ya Muhammad adalah seorang pemberi ancam. Engkau hanya berkewajipan menyampaikan kepada mereka, tapi tidak ada paksaan buat mereka. Ya, terpulang kepada mereka. Ya, tidak ada paksaan ya buat Nabi untuk mereka ya jadi Muslim. Itu bukan paksaan daripada Nabi. Nabi hanya menyampaikan. Itu dikatakan nazir, seorang pemberi ancam, pemberi ingat, ya, memberitahu tentang hal-hal hari kiamat. Wallahu ala kulli syai'in wakil, dan Allah atas sesuatu yang memelihara. Ya, Allah lah yang memelihara, ya, dan yang akan membalas mereka. Jadi, ya, Nabi, ya, dengan ayat ini, ya, Nabi fahamlah tugasnya. Dia hanya menyampaikan sahaja. Ya. Yang memberi hidayah itu bukan Nabi, tapi Allah yang memberi hidayah. Ya. Itu dikatakan Allah yang memelihara atas tiap-tiap sesuatu. Ya. Balik kepada Allah untuk membalas kesalahan-kesalahan mereka atau kekufuran mereka. Baik, ya, sampai ayat 12 untuk pemulaan tahun baru ini. InsyaAllah akan datang bersama lagi. Kita baca doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqar